Zaksakna pawlkhat ka hong nei nuam uh hi. Khuado Pawi 2025 pen hong tung ding October kha 15 ni, Nipi zawh ni thum ni-in ah bawl ding hi hang. A mun ding ahih a leh i zat ngei zelsa mun khat mah ahi IDCC Hall Shah Alam ah hong hi ding hi. Zingsang 11 pan kipanin nitaklam nai 4 ciang hong hi ding hi. Chief guest dingin ah ZIUSA panin ah Chairman Pu zong hong pai thei ding cih thu za i hih manin ah nakpi takin ah kilawm hi. Bek tham loin ah ngeina lam tuamtuamte le tumging tum siamte ahi zongin ah, lasak siamte ahi zongin ah i ngeina pawi ah hong uap in ah nasia takin ah Zomi Khuado Pawite muak khawm ding hi hang. Malaysia gam sunga om thuneite kisam in ah kimu khawm ding hi manin ah nakpi takin ah lawhbuai hi cih zong kigen nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah hih Khuado Pawi sim dingin ah hong pai mimal kim ciat in ah i theih dingin ah i kiphawksak nop thu in bang hiam cih leh hong pai mimal kim khempeuh in ah i zat zel, i zat ngeisa a om mah bangin ah awmsuante hong kikhawm ding ahih manin ah hih a dingin ah zong i kigin ding kiphawksak hi hang. Omdan khawldan siam in ah a diakdiakin ah sianthona lamah i kidop siam ding cih hong pai mimal kim hi ta leh a kuamah ciat in ah i theih ding tua kigen nuam hi hang. A pualam panin ah an a zuak nuam peuhmah in ah Sia Thawng Pu na na hopihsak un la, ama kiang panin ah kipsakna na ngah uh ciangin ah van zuak thei pan ding hi uh teh. Tua khit tak ciangin ah fund sum zonna lamsang limlim van le nate i zuak kha khen loh ding kigen nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah zu ahi zongin kun ya kun paung cih bang dan ahi zongin ah a zuak i om khak loh ding kigen nuam hang. Tua bang dan hong kituak khak zenzen a leh thuneite khut sungah hong ki-ap ding a, liau sum hong kigam ding ahih manin ah hihte khempeuh zong pilvang ciat ding, i kihuh diamdiam ciat ding cih kigen nuam hi hang. Zum lam panin ah Khuado Committee in ah deihsak mahmahna thu tawh mipite tungah kong hopsot nop uh thu in bang hiam cih leh IDCC Hall ah pen pawi i man tak ciangin ah i ciah nading haksa, Grab sapna ahi zongin ah, inDrive sapna ahi zongin ah haksa thei zel ahih manin ah hih lai munah veng khat panin ah hong paikhawm thei ding, hong tonkhawm thei ding a tawm pen 30, 40 i om a leh veng makaite in ah bus khawng gelsak zo leng tampi tak i ciah leh kuan a dingin ah mawtaw sap zong nuamtuam ding, i hunte zong tampi tak save ding cih ngaihsutna nei kha ka hih manun ah hih zong veng makai a tuamtuamte in ah na veng sung vua i mipih pawi hong sim dingte a dingin ah nong vaihawmsak zo leh i mipihte in tampi tak phattuampih ding hi cih zong tua ka hong phawksak nuam uh hi. Hih pawi sungah buaina le nawngkaina a tuamtuamte om het loin vanzat dingte a kipanin ah i hall zat dingte a dongin ah Pasian ompihna ngah in ah i pawite nopci takin ah i bawlzawh nadingin kuamah ciatin thungetna ah kiphawk in ah a hun tun tak ciangin ah zong Zomi Zotate in ah i ngeina pawi ahi Khuado Pawi ah i vekpi in ah kimukhawm in ah i ngeina pawite muakkhawm, uapkhawm, dawnkhawm dingin ah a kizawn nuam le a kizasak i hi hi. Khuado Pawi ah kimu kim ciat ni. Lungdam.